Colomaklis chavile silli qaqua Jesucristo, Josibao San Lucas. Chirichika inli qaqua kishaqweb kablahush kakal chik ut kishtaqlaeb za kakabil chubeh. Sa chishkhuleb litenamit ut nakhekh barkuitashik ut kishtiereb. Liqolom nabal awteblak angel inkakihem. Chetzama bichirulak echal qolom naqshtaqlaqeb chaq angel salish qolom. Ayukesh chikareta teshintaqlaq web likokkarner sashchanqeb lakshokh. Me kame shalbek chimuko echampa chimuko eshab utmaani tekesh saish chor sabe. Salikap toshish okakwi chekesh benkwa chikwang tashaq tuktukil usilal salikap lain. Utquikwang taran kunak ni nashra li tuktukil usilal le tuktukilal tailang sashben. Kuyotinka li tuktukilal tasutqiq chaq erikin. Chesh kanak salikablaan chetseka ut cheruk likaru kwang kreb. Shpanaklak angel shkulub nak takeer tokhbal. Me beni erib chire kablal. Salitenamit toshish okakwi kuiteshkulek chichabil chetseka likaru takemang ere. Chek irteseb likyah likwang qeb aran ut chikireb. Lish ni makwal akwa behyom li Dios nach kwang erikin. Abanan kuiteshkulak sa khunak tenamit utinka teshkulek. Chesh elqchak sat qeb lish shalibe ut chikyak. Lish poqtsile tenamit lish lesrib chikok ta qachik chokere. Abanan chenawak nak lish ni makwal akwa behyom li Dios ak nach kwang. Ni quiere nak salikutanan koskok bayak li railal tishkul sodom chiruli tishkul li tenamit aan. Kesutqiq chaq ebli kablahush kakal chisaeb sachol ut keshke. Aqua eblah tsana ke paban chiku salakaba. Kishteli Jesus reb. Shkwilak tsa chitanek chak toksachosha chanchan li rakap. Chekeretal shinke kwankil chishkiek baleb likanti utlakshok. Huakwi sashpen chishunil kwankilal lishik na ilok ere. Utmaka karo tarraub tesin ere. Abanan misao saichol rikin nak ebli mausah musibek neke paban cheru. Chesh saok ban rikin nak tsibambil lekaba sachosha. Ratin likakwa Thank you.